Halo sahabat sehat, jika kita mengalami masalah masuk angin, flu, dan batuk, itu semua pasti akan mengganggu aktivitas sehari-hari. Sebelumnya terima kasih bagi Anda yang sudah berlangganan channel Info Hidup Sehat. Dan kesempatan kali ini saya akan memberikan tips cara menyembuhkan masuk angin, flu, dan batuk dengan minyak yang dibilang ajaib. Minyak butbut atau minyak herba sinergi, minyak ajaib yang mengandung ramuan lebih dari 100 jenis herba, termasuklah di dalamnya jenis tumbuhan yang biasa digunakan oleh burung butbut untuk membuat sarangnya. Pertama-tama panaskan 1 sendok makan minyak butbut di atas api kurang lebih 30 detik. Cukup sebentar saja sampai terasa hangat. Minyak herba sinergi diramu dari sinergi herba-herba pilihan. Minyak ini sangat baik untuk mengobati masuk angin, flu, dan batuk. Hampir semua masalah di bagian tubuh dari ujung rambut sampai ujung kaki bisa diterapi dengan minyak burung butbut. Minyak herba sinergi adalah minyak herbal yang terbuat dari obat yang diracik dengan teknologi modern sehingga menghasilkan minyak yang multi khasiat. Dan minyak ini sungguh ajaib. Banyak penyakit dan keluhan insya Allah bisa disembuhkan dengan MHS ini. Setelah dihangatkan, minyak butbut bisa untuk diminum. Bisa juga diminum langsung tanpa harus dihangatkan. Minyak herba sinergi juga berfungsi atau memiliki manfaat untuk merangsang fungsi organ menjadi normal kembali.